1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baa Angku jawek? Ah, ndak ado. Ah, dunsanak, kini kito basobok di acara Bala Bakaba Lamo. Iya, kini kito mambahas apo ko, mauleh kaba-kaba nan ditayang di webnyo marewai.com, itu di kanal Punago Rimbun. Ya, betul ya, betul ya. Ah, kini yo tukang kaba bana. Tukang kaba. Uda Kap. Da Kaba. Ah, tetap jo ambo, Dajang, atau bisa dipanggia Bajang jo, Abang Janang. Ah, kini kito mambahas kaba yang pertamo kali muncul di kanal Punago Rimbun ya, marewai.com. Yang pertamo itu kalau ndak salah dulu di cerito tentang dukun padi. Iya. Nah, dukun padi. Dukun padi ko carito anak ketek. Anak ketek yang dijapuik ka Muaro Sakai untuak maubek-i padi nan Nan ado di Di daerah ma tu? Taluak Puyu. Taluak Puyu tu ma tu? Taluak Puyu tu di Nagari Nanggalo. Nanggalo Siteba? Beda ya. Tarusan. Nanggalo Tarusan ya, Tarusan Pasisia Selatan. Iya. Oh iya, kito di Marewai banyak bacarito tentang Pasisia Selatan lingkupnya ya. Jadi baa kok harus dijapuik anak ketek ko? Ha, nyo bitu carito Majang. Ah, baa carito itu bana. Apalah, bodongan. Kok mati lo ah. Dahulu. Katiko urang sadang batanam padi, ya. Nah, padi ko sadang ditanam, lah tu sudah tu Ya, tanam padi itu padi ditanam. Ya, taruih, taruih. Ah, lah ditanam pulo kan, lah sampai gadih-gadih. Katiko pas padi ko gadih-gadih, lah sadang Padi ko ado lo gadih tu. Ado gadih padi ko. Ui, babayo lah ya. Ah, isap rokok dulu di. Entah. Rokok abih ah. Ah, taruih, taruih, taruih. Padi, ah. Padi ko sadang gadih-gadih, ya. Sadang baparuik ketek kecek urang situ tu. Baparuik ketek ko nganduang ko? Ah, iyo, sadang barek lauik mah. Iyo, kalau tibo di apo tu, biwu tu bahasonyo. Ah, iyo. Ah, sadang baparuik ketek katiko itu, alah, abihlah padi urang sakampuang di Taluak Puyu tu dimakan padi katiko itu. Taluak Puyu, ya? Dimakan padi, dimakan mancik katiko itu. Mencit, ya. Mencit. Ah, tu? Ah, sudah dimakan mancik lah panuah pulo katiko itu tu kan. Ah, dek amo padi, nan ado banamo pianggang namo e. Ya, pianggang, yo. Ah, yo. Pianggang tu yang busuak tu, ya? Ah, yo, nan busuak tu. Di sinan ado lo banamo pianggang, pianggang katuang. Oh, banyaklah macamnyo pianggang ko. Ah, iyo, pianggang bidalang, ya, ado lo bagai tu mah. Awak yang tantu dek pianggang ijau sajo. Ah, iyo, kalau sinan ado pianggang kuniang, ya. Iyo, bonci pun, awak. Ah, iyo. Ah, katiko itu tu kan lah rusuah lah urang sanagari katiko tu kan. Oh, ha. Ah, dek mano mancaliak tanaman padi e labiah rusak sado e kan. Mangko dituruiklah angku, ado namo sinan tu Angku Palo katiko itu tu. Angku Palo ko Ah, iyo. Kapalo. Angku Palo tu samo jo apo tu? Jo wali nagari katiko tu. Oh, wali kampuang, ya? Ah, iyo, wali kampuang. Soalnyo pabaralihan katiko itu tu dari zaman Bulando Ke Bulando ka? Ka zaman Buak Luang. Andak. Oh, Bulando ka? Ah, ka zaman kito urang merdeka ko. Oh, ka merdeka. Tahun ka bara kiro-kiro tu? Sekitaran tahun 943 katiko itu tu. 943. Ah, lah lamo mah. Katiko itu tu. 900. Di ma awak tu, ya? Yang tadi ma awak baru tu nak. Iyo. Lah gaek. Iyo. 900, ya. Ah, iyo. Katiko itu tu. Jadi, mupakatlah urang tu. Ah, Urang ko yang Angku Palo tadi ko? Ah, iyo, Angku Palo satu urang-urang kampuang tu kan. Baalah caro untuk maatasi padi ko kan. Supayo bapalo. Supayo manjadi lah. Oh, supayo manjadi. Ya, ya, ya. Manjadi. Ah, jadi sepakat urang basamo kan. Jo Angku Palo ko ado tadanga katiko itu tu. Ah, ado anak ketek nan kiramaik katiko itu tu, eh. Kiramaik. Ah, iyo, kiramaik kecek urang-urang. Tapi awak baco teh di Muaro Sakai anak ko. Ah, iyo, anak tu lahia di Muaro Sakai katiko itu tu. Jauah mah. Tarusan ka Muaro Sakai. Ah, iyo. Jadi katiko Oto lah ado maso itu lai kan? Aduh. Tujuannyo japuik tu. Itu lah ado oto tu. 1943. Alah, oto ciek, oto zaman Bulando. Oh, iyo, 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 iyo. Oto katak cek Iyo, oto katak. Kini ya. Tapi urang banyak panggunoan jo biduak, urang pai balayia sinan tu mah. Jo biduak lah batempe tu ndak bakayu ah? Alun, masih jo Jo biduak layia tu dulu. Oh, biduak layia pakai apo, angin? Ah, iyo. Sangko biduak ko layia. Indak. Hamil layia biduak itu. Ndak itu dah ya? Ndak. Ah, jadi dijapuiklah katiko itu tu anak ketek ko kan. Dek karano anak ketek ko urang kiramaik, lahianyo dari induak bakonyo. Ah, itu yang lawak, yang indak lawak doh, aneh. Awak baco di kaba yang Tuan tulih tu. Sadang hamil tuo amaknyo, ilang kandungannyo, pindah ka adiak apaknyo. Ah, model tu ya. Induak bako dek jo tibonyo. Itu carito itu. Ah, katiko dulu tu, sabalun nan paja ketek ko, kudian bisuak gadang nyo nyabuik angku urang kan. Angku, kalau lah gadang angku ya. Ah, kini tu manyabuik anak ketek sajo dulu. Ya, ya, ya. Nyo ndak banamo doh. Alun lah, Sabuyuang namonyo ketek. Ketek banamo pi gadang bagala. Alun lagi namo lah deh. Oh, alun banamo lah. Ah, kalua bana, masuak Sungai Pinang, pakai idih. Ajak pun lah. Ah, tu. Yo, katiko itu kan. Ah, nyo katiko paja ko sabalun lahia. Paja ko anak ketek. Anak ketek tadi tu kan. Taruih. Ah, yo. Amaknyo ko sarek. Sarek ko, sarek muatan. Sadang manganduang tu. Oh, sadang manganduang. Yo, bahaso sarek. Yo, sarek. Anak-anak kini mungkin banyak tahu ko, sanak saba-saba sajo bahaso lamo ko yo. Iyo, nyo sadang sarek. Sarek bahaso itu. Ah, yo. Sareknyo katiko itu tu salamo, katiko urang 6 bulan. Amil, agak amil tuo namo dek kini tu ya. Iyo, amil tuo namonyo tu nah. Ah, jadi amil lah 6 bulan ko. Ah, katiko itu tu adolah, aponyo, namo itu, mande keteknyo. Dek, mande ketek ko bantuak a ko? Ah, mande ketek ko mukasuiknyo tu, adiak dek mande nan Sabuyuang ko. Oh, adiak-adiak mandenyo? Ah, iyo, adiak mande Sabuyuang ko. Jalur matrilinealnyo tu ya? Ah, iyo, jalur matrilinealnyo. Matrilineal, ya. Ah, iyo. Jalur ibu eh, tibo eh. Buat sambil minum eh ko, Tuan, ah? Iyo, iyo. Ah, iyo, katiko itu tu, dek paja ketek tadi ko kan, nyo sadang, inyo dihamili di induaknyo tu. Paja ketek ko dihamili induaknyo macam mana? Hamil. Jan bagarai ko salah tangkok dah. Ndak dihamili doh. Ndak, sadang dalam paruik, sadang dalam paruik anak ketek ko, iyo, iyo. Wak tarangan sanak, jan salah sangko lo. Ndak ado lah anak ketek dihamili urang. Sambarang se Tuan ko. Ah, iyo. Lah lupo ko, kaba lah lamo cak awak, apo dak? Iyo, iyo, iyo. Sadang dalam paruik katiko itu nak. Ah, nyo titip lah pitih dek mande ketek Sabuyuang tadi kan. Adiak amaknyo tadi. Ah, iyo. Ako pitih den ah, den ka naiak haji bisuak. Naiak haji nyo? Ah, iyo, ka naiak haji dek karano mande ketek ko urang barado lo katiko itu. Jo layia urang naiak haji tu yo? Ah, iyo, masih jo layia. Ndak mungkin lah jo pesawat doh. Aduh lai. Masih balai-lai jo kacih urang. Ndak bisa sambia apo sajo tu? Jo mak dipaik sajo. Oh, ndak talok, ndak talok mak dipaik, ya? Haji tu doh. Jo badan-badan naiak haji tu. Iyo, iyo, iyo. Sangko bisa naiak haji gaib. Ah, iyo, dinyo kirim, ah, nyo agiah lah, tak lah pitih teko kan. Ka mande Sabuyuang tako. Ah, dek mande tako ditarimo pitih ko, jadi den simpan lah pitih ko, diak, dikomeh baso kami dia, apo deh? Baso Payakumbuah, eh. Iya. Ah, yo, nyo simpan lah pitih tako kan. Jadi, katiko itu tu datang lo lah mamak eh. Mamak e ko yang dari matri jo? Ah, iyo, mamak dari Sabuyuang tako. Oh, buyuang ko masih dalam paruik ko yo? Ah, masih dalam paruik ko. Mamak tibo ko yo? Ah, iyo. Jadi datanglah mamak e tako kan. Ah, nyo manese-nese lah tibo ka rumah. Ah, ko yo tak tantu dio ko doh. Manese-nese ko apo so? Napi-napi tu tak kau ka apo. Oh, manyuduik-nyuduiknyo tibo gitu. Oh, manese-nese bahaso situ yo. Wak tantu doh mese nyo, ado ban sepeda mese mah. Ah, indak, nyo manese-nese kan. Iyo, malakok tibo, tu kan malakok-lakok ka dindiang nyo, iyo mah. Mese tu asa kata tu. Manese-nese kan. Jadi pas manese-nese tu mangaluah-ngaluah. Manese-nese. Yo, tadi, tadi. Mangaluah-ngaluah kan. Malanguah nyo. Ah, iyo, mangaluah-ngaluah, yo, kan. Oh, mangaluah. Iyo, mangaluah. Den sadang ndak ado bapitih bana. Anu itu payah kini iduik. Macam lah kanyo bilang nak, parasen iduik eh bagai kan. Iyo, iyo. Jadi, tadanga dek karano kaba-kaba angin tasabuik dek ko. Manso kamanakan nan ketek ko manyimpan pitih ka mande Sabuyuang ko. Oh, tantu lah dek pitih tadi yo. Oh, iyo, iyo. Mamak ko parewa ko? Iyo, parewa jo lah saketek kan. Ah, dek karano jarang dek mancari katiko itu. Iyo, iyo. Nyo tanyolah ka si mande paja Sabuyuang tadi kan. Ndak ado disabuik namo di kaba tu doh yo, amak mande ko yo. Mungkin, sabuik lah. Anggap se, wak sabuik se Upiak sanak, saba se. Nan si paja ketek tadi masih dalam kanduangan kan? Ah, jadi, dek mamak e tadi kan? Lah mulai sok ranjai. Ah, jadi, tadi lah. Jadi nyo tak min, tapi ya, salang lah den pitih ha, cek kan. Solang, yo, solang. Salang lah pitih ha kan. Oh, payah bana iduik mamak kini nyo. Ah, untuak ka makan susah. Dek nan mande paja nan dikanduang tadi kan. Dek inyo mamacik umanah, yo sabana umanah. Ah, amanah. Tu yo tu. Tu yo tu. Amanah tu nyo pacik taguah. Iyo, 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 iyo. Kueknyo tu, yo. Ah, iyo. Soalnyo kalau ndak den mamintak pitih ko bisuak kecek. Kok ndak den, wah, badapek ado lah tak? Ah, jan uni-uni salang-salang ka nan lain. Ah, kan baitu. Oh, itu posannyo, yo. Iyo, iyo, posannyo ka apo model tu, yo. Jadi, dek mamak e tadi macam takah itu tu kan, dek maibo-ibo takah itu tu kan. Dek barang ko mamacik amanah, iyo ndak nyo agiahan e doh. Kan lah baduto e takah itu. Iyo, iyo, iyo. Ndak ado bapitih doh, Mak. Kalau pitih nan mamak tanyo, ah, iduik den susah pulo takah iko, ah. Ndak baduto itu, ndak, mang, ndak bapitih, ado pitih kakak ajo nyo mah. Tapi kan nan nyo tanyo, lai ado kau pitih piak, kecek e kan. Oh, lai ado macik pitih nan ditanyonyo, yo. Iyo, iyo, iyo. Nyo tanyo e kan. Berarti badutonyo. Iyo. Jadi nan paja ketek ko dek karanonyo urang alim, kecek urang aulia lah tibo e. Aulia. Tu bahaso. Tinggi bona bahaso, eh. Urang aulia lah tibo tu kan. Ah, mande nan paja, nan mamak e tadi lah babaliak pulang kan. Ah, lah baliak pulang. Ah, nan mande paja ketek tadi lah was-was kan, dek baa ko ndak ka den salangan antah pulo lah. Iyo, iyo. Itulah batimbang-timbang pikiran. Nyo kakak dek ko adiak ko? Yang laki-laki ko? Ah, mamak dek tibonyo tu. Ndak, dek yang amak paja ketek ko, ka kakak dek yang laki-laki ko atau ka adiak? Ah, mamak dek. Oh, mamaknyo. Ah, iyo, angku tibo dek paja ketek. Angku tibo dek kalau lahia paja ketek ko angkunyo gitu. Oh, itu. Ah, nyo urang ko urang Bayang ko. Urang dari Bayang? Ah, urang Bayang, eh. Oh, jadi carito ko urang Bayang ko? Urang Bayang ko. Ah, carito ko nan nagari Bayang dulu ko. Oh. Ah, di nagari Tanah Kareh namonyo kecek urang-urang tu kan. Kini dah ado lai tu, kampuang Tanah Kareh tu? Ah, ado. Ah, namonyo kini? Tanah Koreh namonyo. Masih Tanah Kareh namonyo kini? Daerah? Ah, daerah Bayang. Indak, kateh Bayang Sani tu? Iyo, dakek, ado sekitaran daerah, anu namonyo tu, Koto Barapak lah kateh. Oh, Koto Barapak kateh lah, dakek ka apo tu yo, Jambatan Aka yo? Ah, iyo, iyo, daerah sinan tu. Jadi, kecek paja padusi tadi kan, banyo ari lah malam juo kan. Ah, nyo bae lalok, maaliah-aliah. Lai amak tahu bajang dek maaliah-aliah? Maaliah-aliah. Ngaliah-ngaliah itu kan. Oh, ndak nyaman tibo dah, ya? Ndak nyaman ya tibo ya kan. Ah, ari lah tambah juo malam eh kan. Ah, sampai ka parak siang. Ah, pas ayam ka bakukuak, awak takalok. Ah, takalok kan, pas awak takalok, ah, ari pagi, lalu sumbayang subuah katiko itu. Ah, iyo, dek awak. Maksudnyo, lalu sumbayang subuah ko, sumbayang subuah ko lewat di muko ajo gitu? Iyo, lalu. Ndak disapo doh? Ah, iyo, ndak disapo doh. Lalu tu sumbayang subuah ko, iyo, iyo. Ndak sapo doh, dak? Jadi, pas awak jago pagi ko kan, ari lah nampak siang juo kan. Ah, lah badarang ari kecek urang. Lah tarang, ya. Lah tarang ari kan. Lah tibo matoari ko, ya? Ah, iyo, tibo matoari katiko itu kan. Ah, jadi diresek-resek lah paruik ko, baa kok kampih paruik awak, ah, cek. Ilang se paruik itu? Ah, iyo, mamakiak lah nyo tu ka itu tu. Iyo lah inyo tu. Ah, iyo. Yang pindah ka adiak ayah itu, iyo lah ya, paja ketek itu tu. Eh, kecek urang mah iyo nyo sabananyo mah. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyo, nyo dek kampih. Ah, katiko itu tu lek kosong paruik e ko kan. Inyo tingga katiko itu tu dari Nagari Bayang ko, nan mande ko pindah ka, apo, ka Nagari Indopuro katiko itu tu. Oh, ka Muaro Sakai tu. Ah, iyo, ka Muaro Sakai nyo pindah ko. Yang adiak amaknyo tu? Ah, iyo, adiak amaknyo tu. Tibo di Muaro Sakai. Ah, iyo, amak-amaknyo tu pai lo ka Muaro Sakai, dek karano nyo nan lakinyo ko urang Indopuro. Oh, iyo, iyo, iyo. Laki nan adiak ayahnyo ko urang Indopuro, ah, Indopuro. Di Muaro Sakai. Oh, itu dek tibonyo ka Muaro Sakai, yo. Tibo ka Muaro Sakai katiko itu. Ah, jadi pas katiko itu tu, nyo dek lah mamakik-makik kan. Ah, tu tadanga dek laki, dek a kau mamakik-makik, eh. Iyo, iyo, iyo. Ah, nyo tanyo tu, "Kundeh paruik den lah kampih ado ah," cek urang. Ah, kan baudo. Udo, baudo, yo? Baudo. Apo ka samo tampek awak, yo? Ah, iyo, di kampuang awak baudo lah urang, Pak. Minang dulu kan baudo urang. Iyo, iyo, iyo. Udo baban, yo? Ah, iyo. Kudo baban. Oh, beda. Ah, tu lah. Ah, iyo. Pas nan nyo makik-makik katiko itu tu, nah, kan lah rusuahnyo katiko itu tu. Rusuah. Pailah bajalan-jalan nyo. Ah, iyo. Ah, nan lakinyo ko ndak usah kau rusuah lah, itulah nasib takadia awak, kecek laki ko kan. Kalau rasaki bisuak, jadi ilang sajo tu, yo? Ah, ilang laleh sajo. Kalau urang kaguguran kan, ado babakeh. Ah, iyo, ko ndak ado jatuah, cek, yo. Ko ilang. Ndak semacam deh. Yo, hebat lah tu, yo. Ah, iyo. Jadi bajalan-jalan lah nyo katiko itu tu. Tapakiak pulo kamanakannyo ka arah ka Indopuro tu. Oh, dek tibo-tibo se manganduang lah yang di situ. Baliak dek karano inyo lah sudah malahian pulo tu katiko itu. Oh, baru siap malahian nyo manganduang lah liak. Manganduang lah nyo baliak. Iyo, iyo, iyo. Alun abih spermi 40 dek lah yo, lah nganduang lah liak. Ah, dek tu ah. Ah, iyo. Lah sarek tu kan. Urang ngarati lah tu. Spermi sakotak tu lah abih dek lah, inyo lah nganduang lah liak tu ah. Sadang balanyah baru tu. Kan. Pas sarek nyo baliak tu lah manangih lo nyo kan, apo ko nak katumbuahan dalam paruik. Eh, tu, itu, kan, takuik panyakiknyo tu. Iyo, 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 iyo. Ah, jadi nyo tanyo lah ka dukun kampuang katiko itu nah. Nyo pareso lah dukun kampuang. Eh, ko ndak maapo ka doh ko Piak, cek kan. Ko kau manganduang baliak ko mah, Oh, manganduang liak cek dukun kampuang ko. Ah, iyo. Harusnyo ka dukun kota nyo waktu tu nak. Dukun kota tu nak. Babeda. Ah, iyo. Iyo, iyo. Taruih, taruih. Ah, iyo. Dek, katiko tu nyo resek-resek kan, ah, ko ampiang ka tibo ari ko mah lai, cek kan. Ko sajo istilah nah. Ko kan manganduang, kadang-kadang ko lah kiro-kiro ko, ah. Itu tu, saik-saik 6 bulan namonyo, dah. Anak kuciang dalam ko mah. Iyo. Ah, tu. Ah, iyo. Lahianyo di Indopuro. Di apo amaknyo, di apo induak bakonyo, dari paruik induak bakonyo lahia. Ah, iyo. Tapi baa kok dijapuik dek apak, apak ko tahu? Apaknyo ko tahu dek karano inyo lahia katiko anak kamanakannyo, oh, malahian seorang laki-laki pulo. Oh, itu. Ah, katiko itu tu dek karano partamo inyo lah malahian anak partamo tu kan. Ah, nan gadang. Sudah itu tu lah manganduang pulo baliak, barati. Iyo, iyo. Ah, ka situ tabangnyo paruik bini tadi. Paruik bininyo ka sinan tibo, yo kan. Tapi kalau di zaman kini ndak masuk aka dek awak, ah, iyo, kini dek karano zaman lah maju juo kan. Iyo, iyo, iyo. Dulu kan masih keramik-keramik tu balaku. Ah. Itulah kalau bala sanak. Ah, iyo. Kaba lamo maksudnyo. Ah, iyo, kaba lamo. Tibonyo. Ah. Tu, mang, sia manyaritoan kalau kaba ko ka Tuan? Oh, kalau nan mancaritoan tu banyak tu. Oh, banyak. Memang iduik kaba ko di daerah Sungai Pinang. Sungai Pinang, Tarusan, yo. Rato-rato sadonyo tu sampai ka Bunguih, Taluak Kabuang tu mamakai, yo. Oh, oh. Kaba-kaba itu. Karano nan katiko itu, nan si Buyuang tako banamo liau tu gadang, banamo Bujang Sabaleh. Oh, Bujang Sabaleh. Kalau lah gadangnyo Bujang Sabaleh namonyo. Baa kok sabaleh? Ah, dek karano jarinyo ko tumbuah ciek tu siko. Oh, sabalahnyo? Ah, yo sabalah. Kalau duo tu Bujang Dualeh, nah. Bujang Dualeh jadinyo. Kalau model tu nyo tu langsung love urang Korea kini, yo. Ah, iyo. Ha, langsung jadi love-nyo. Ah, ado bacabang mah. Oh, itu. Bujang Sabaleh namonyo. Tapi baa kok kalau ambo baco di apo tu, di kaba yang batulih di Marewai tu, kok di Bayang jadi akhirnyo terkenalnyo apo ko? Ah, dek karano, caritonyo iduik di Tarusan, tapi iko urang Bayang. Ah, baa kok sampai, baa kaiknyo tu? Nan dukun padi ko hari tu, nan ayah nan paja tako ko ayahnyo urang Bayang. Oh, ayah dari ayahnyo, berarti kakek, ah, atuak, yo. Iyo, atuak dek si apo, dek si Bujang Sabaleh ko urang Bayang. Ah, iyo, urang Bayang. Oh, gitu. Tapi keceknyo ayahnyo ko urang hebat lo. Iyo, urang hebat pulo. Ha, inyo nan ayahnyo ko ahli ko di bidang-bidang tata-tata nagari katiko itu tu kan. Mambuek banda-banda kecek apo, situ yo. Ado dicukia batu. Ah, iyo kan syarat nagari ko kan ado banda turuik bukik keceknyo. Jo cukia pakai a nyo cukia tu? Jo tungkek nyo cukia dulu tu. Ah, tungkek tu basi. Ndak, anu itu, kayu kamaik kecek urang. Oh, kayu kiramaik. Oi, kayu kiramaik, kayu kamaik namonyo. Tambah takuik, Pak. Ah. Yo, babayo maso saisuak tu. Ah, iyo, iyo. Hebat deh awak cewek kini tu, ah. Iyo. Saisuak urang kini pakai geledor gadang, saisuak pakai kayu sajo cukia urang. Iyo, iyo, iyo. Hebat, yo. Ah, jadi di apo tu, yang ambo baco tu di kaba tu, mungkin sanak di yang nonton ko lai mambaco yo ko mah. Ado disabuiknyo Bujang Sabaleh ko dukun padi nan kaanam. Ha, yo, nan kaanam, nan katujuah? Katujuah. Nan katujuah, yo, nan kaanam ado lah dibaco di situ, dak salah. Iyo, di sinan tu. Nan kasatu dibaco lo urang Bayang lo. Urang Bayang. Ah, ado yang duo, tigo, ampek, limonyo ma nyo ko? Ah, nan duo, tigo, ampek, limo ko, katiko urang Bayang bacarito pulo katiko tu kan masalah kaba kan. Ah, tunggu lu, lomak utah, rokok. Salah lu. Salah lu. Ya. Lomak lo utah, rokok sasloh babok. Ah, lah, taruih tu. Ah, yo. Jadi nan katigo, nan kaampek, nan kalimo ko. Ah, dahulu urang-urang ko, dahulu tu ko nyo makam ko kecek urang sinan tu, nyo kan ado tu sabalum itu tu, oh, niniak nan batarawang lidah namonyo kan. Bahayo namonyo. Lidah batarawang. Batarawang, ah. Bacupang ujuang, ah. Model ular lidah. Anak lidah itu. Oh, anak lidah. Nyo sangko model ular kalua lidah duo kan. Ah, iyo. Anak lidah itu nan batarawang, batarawang kan. Ah, jadi di sinan tu ado, di sinan di dakek Nagari Bayang ko namonyo Bukik Sigurapai namonyo kan. Bukik Sigurapai. Ah, kini masih ado? Ado namo Bukik Sigurapai tu. Bukik Sigurapai ya. Jadi daerah situ kampuangnyo ya? Ah, yo daerah situ tu kampuangnyo. Ado jo ciek lai surang lai tu, niniak e tu. Tibo jo di tampek Bukik Sigurapai ko. Nyo kan namo galanyo warih-warih Tukun Padi kan Sutan Maruhum Alam Syah ko. Maruhum Alam Syah. Ah, itu gala-gala kebesaran tu bunyi rajo-rajo Indopuro yo. Ah, iyo. Apo jo namonyo? Bantuaknyo iyo yo. Indopuro kan. Nah, nyatonyo beliau kan Bujang Sabaleh tu kini menjadi bagian syekh-syekh di Indopuro tu. Syekh-syekh ko syekh yo. Ah, iyo. Syekh. Syekh-syekh di Indopuro tu. Di Melayu Kampuang Dalam eh. Melayu Kampuang Dalam. Ah, di bagian yang Indopuro kini berarti ya. Indopuro kini. Yang Sutan kini ya. Ya, iyo. Nah, jadi niniaknyo tu lah. Ado niniak ko nyo nak mangirap tampaknyo ko ciek. Ah, tunggu lu, mangirap ko agak apo ko? Samo jo apo ko? Mikrab. Mikrab. Ah, barangkek tibo. Mikrab. Mangirap. Ah, iyo. Bapindah tompek ciek. Ah, oh, itu diangkek ya. Nah, iyo. Nah, pindah ya kan? Pindahnyo? Ah, iyo, bapindah dek karano katiko itu tu nak pindahnyo ka tampat Gunuang Suok nan ado Sungai Pinang kini tu. Oh, ka situ tibonyo. Sungai Pinang lamo, Sungai Pinang yang kini ko? Sungai Pinang kini ko, ah. Daerah ma tu? Nan dakek Manjuto tu mah, nan agak manjorok saketek ka muko, Tanjuang. Oh, Tanjuang tu. Iyo, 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 iyo. Ah, iyo, dakek daerah pariwisata-wisata Manjuto. Iyo, iyo, iyo. Ado yang lakuak yang panjang tu yo, tapi jalan kan di batehnyo di tangah. Ah, di sinan tu. Ah, dahulu daerah Manjuto tu urang Bayang banyak tingga dulu sinan tu. Sana ndak tahu eh, tu dah icak-icak. Ah, yo daerah situ tu kan, banyak urang Bayang tingga kan. Jadi pindahlah makam Manggaga dulu gitu tu. Manggaga ko menggelegar ya. Manggaritik. Ui, mode gampo lah ya. Ah, yo mendek tibo cek urang sinan tu kan. Mendek beda lah, kito mamendek dak? Maiteknyo ya. Manggaritik. Manggaritik ya, maitek. Ah, manggaritik apo tu kan. Tampat tu. Ah, yo jadinyo caliak lah durang kan. Urang-urang Bayang nan tingga sinan tu dulu tu. Oh, urang Bayang tu turun ka bawah tu. Indak, urang Bayang tu katiko zaman-zaman baparang-parang dulu. Nah. Ah, zaman-zaman Belando dulu kan nyo banyak nan lari ka daerah Patarusan tapi-tapi pantai tu tu. Oh, ka situ nyo lari tu. Ah, iyo nyo kan daerah-daerah sinan tu kan nyo pai baparang dulu tu. Baparang nyo, Bang. Ah, iyo banyak nan tingga tapi-tapi pantai daerah sinan tu. Oh, banyak urang Bayang tu yang di situ tu ya, yang asalnyo dari Bayang tu ya. Dari Bayang. Iya, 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 iya. Hanyo caliak lah durang ko kan. Ah, dek karano nagari sinan tu Manjuto tu namonyo kan. Ado lo tuo-tuo, eh, ko lah nak makam, oh, apo ko kuburan nan ado di Sigurapai ko, cek. Oh, mode tu lo bantuak empat deh. Ah, iyo, sarupo bana nan ado di sinan tu, cek. Iyo, iyo, iyo. Ah, tu carito asal usul siapo tu yo, Bujang Sabaleh tu yo. Ah, Bujang Sabaleh. Ah, jadi caronyo, baa kok dukun padi nyo? Kalau kecek urang Kuranji dukun padai, cak. Ah, dukun padi. Ah, baa kok dukun padai? Ah, dukun padi dek karano nyo tandue duan itu nak katiko nyo lahia. Nah. Ah, malacuih dari paruik amak e kan. Ah, lah lahia kan. Ah, iyo. Tibo kan cerito kan itu lo, tibo di lantai patah, tibo di tanah, tanah taban kan. Sabana tu. Sabana ado urang lamo tu padahal tu. Itu tu. Taban tanah dek lahia. Ah, iyo. Jadi, lah gadang ya kan. Jadi, ado lah urang manjamu-jamu padi katiko hari Jumat. Manjamu padi. Ah, iyo, iyo. Ah, iyo kan sudah padi-padi urang. Iyo, iyo, sudah lah manuai tu, ya. Iyo, manuai tu namonyo kan. Ah, nyo jamu padi hari Jumat kan. Ah, tibo lah padi tu mandarat kecek urang sinan tu kan. Mandarat ko, anu ko baso ko. Ko yo agak paniang ko sanak baso ko, banyak baso apo ko, ah, banyak baso usali saisuak ko, ha. Mandarat. Tibo lah padi tu tampek rumahnyo tu kan. Ah, tu takajuik mande ko. Eh, baa ko padi alo ko iko samacam kan. Ah. Anyo main-main alo dah paja ketek ko. Oh, inyo ketek baru ko yo, waktunyo ketek-ketek ko yo. Di Indopuro tu tajadi tu. Oh, iyo, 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 iyo. Iyo. Ah, ko, ah, tu nyo tahu urang, eh, paja ko lai ndak ka manjadi dukun padi lo ko. Biasonyo kalau dukun-dukun padi ko bapantang bana manjamu hari Jumaik ko. Soalnyo lah tahu juo urang sabalum-balum dek karano nenek-nenek e maubek padi juo dulu kan. Oh, jadi memang lah ado dukun padi ko, memang ado tradisinyo turun-temurun ko yo. Iyo, iyo, iyo. Ah, itu daerah pasisia tu dulu tu. Kok sangko dukun padi ko, cek di padi sangko, model tu ndak ado yo. Jadi ubeknyo kecek ado di Parasayan, ah, tadi tu. Ado awak cataik mah. Parasan. Ya, parasan ko, ah, lo ko bantuak a ko? Ah, nyo parasan tu beda jo paweh tu. Paweh, parasan, wak yo ndak ngarati. Parasan tu nyo kan ado di sinan tu kan, masuak di dalam itu. Ado daun capo ringgik namo. Nah, capo ringgik. Ah, iyo. Ado kini dah tu. Lai ado. Capo ringgik, ah. Capo ringgik. Oh, kunyik bolai. Kunyik bolai lah tahu, ah. Iyo, jariangau. Ah, tu tahu, tu jariangau ko apo lo ko? Tahu be? Ah, iyo. Jariangau. Jariangau namo dulu tu. Ah, tu namonyo daun galundi batino namonyo. Galundi. Ah, iyo. Daun galundi lah terkenal. Dicampur ado, apo, anu namonyo tu, balerang. Oh, balerang, ya, balerang yang kuniang, ya. Ah, iyo, balerang kuniang tu. Ah, tu nyo tokok tu. Tampek ubek kurok tu. Ubek kurok tu. Harus dalam apo, harus dalam tampuruang di bitu-ituan. Ah, hampir sama-sama gitu lah. Nah, jadi nyo tokok kan. Ah, itu nan jadi purasannyo tu nyo, apo, ka ubo-ubo padi tu. Oh, iyo, iyo, iyo. Penyaluran aia tu. Tampek penyaluran aia tu. Ah, iyo. Oh, sangko kok diseraknyo, model urang manyerak, apo, bareh kuniang urang baralek mah, babitu-bituan mah. Ndak itu dah, ya. Diserak tu nan paurih namonyo tu. Gaya urang-urang Hindu lamo mah. Hom, ham, hom. Ndak itu dah, ya. Ah, maka nyo tanam dah di ujuang-ujuang. Nyo tanam jo urek-ureknyo. Ndak. Nyo batumbuak, iya, iya, iya. Nyo masuakan ka aliran aia. Ah, jadi di aliran aia tu beko aponyo, ya, ubek tu, ya. Ubek tu. Ah, kalau parasannyo, kalau paurehnyo beda lo tu. Paureh ko di Ah, paurehnyo ndak doh, tu kan ado cikumpai, cikarau, singkik uwek, apo namonyo tu, sitawa, sidingin. Sitawa sidingin, tahu tu, ah. Ah, iyo. Sikarau, cikumpai, mudah-mudahan sanak yang nonton tahu lah. Ah, iyo. Kalau baso Mo ndak lo pandai manarangan doh, baca manarangan. Cikumpai, cikarau, baok daun namo ciko nyo. Ah, iya, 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 bisuak-bisuak baok daunnyo. Ah, iyo. Tapi nyo mukasuik kalau nan paurehnyo tu nyo limo sinan tu. Balimauan. Ndak, limo. Oh, limo. Ah, nyo nak cukuik sinan ampek tu kan tawa nan ampek namonyo tu. Oh, tawa nan ampek si, tadi ulang liak. Oh, cikumpai. Cikumpai. Ah, cikarau. Cikarau. Ah, sitawa. Sitawa, sidingin. Ah, sidingin. Ah, kalau di liau ndak ado campur tu tambah duo lai. Iyo, nyo harus limo baru sempurna. Ah, iyo. Ampek tu kan sehat baru. Ah, iyo. Ah, di liau beko ado lo namonyo beko paladang patin namonyo kan. Paladang patin ko bantuak awak apo, taranak patin, ikan patin, ndak? Nyo babungo-bungo, takah bungo-bungo kini tu, ah. Patin lo namonyo? Ah, iyo, paladang patin namonyo, piladang tibo di urang. Lah ado kini dah tu. Dari bungo piladang tu banyak, ah. Bungo piladang ado, kampuang Piladang gadang Payakumbuah mah. Ah, iyo. Piladang namo kampuang, ya? Piladang. Wak sangko dulu di tapi ladang. Kiro namo bungo, ya? Bungo tu piladang. Bungo piladang. Ah, oh, piladang. Iyo, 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 iyo. Nah, itu nan nyo apo, ah, beko nyo apo kan, nyo saik dulu kan. Ah, nyo tawa saketek kan. Itu isinyo purasan tu, ya? Ah, iyo, kunyo serak ka sawah tu. Iyo, iyo, model tu berarti aponyo, jadi dijapuiknyo anak ketek ko ka Muaro Sakai. Muaro Sakai. Itu atas yang dia tahu ayahnyo berarti, ya? Ah, iyo, ayahnyo ko kan dek karano nyo acok barulang-ulang dulu. Iyo, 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 iyo. Daerah Bayang, Tarusan itu tu kan daerah sampai ka Bunguih bagai tu kan. Bakarajo. Daerah-daerah Banda Sepuluah kini tu bagai kan. Oh, Banda Sepuluah. Oh, iyo, dulu Banda Sepuluah, iyo, Banda Sepuluah namonyo kan. Sepuluah Banda, ya? Ah, iyo, Sepuluah Banda dulu namonyo tu. Sampai ka Banda Padang. Ah, iyo, Banda Padang. Terkenalnyo. Ah, namo aponyo, namo padinyo, namo barehnyo yang terkenal tu? Kalau di nagari tu namonyo dahulu kan namonyo padi Julai. Padi Julai, ya. Ah, iyo. Indak yang sampai terkenal ka Padang ko, bareh namonyo tu, cetek tadi tu. Sungai Tawa namonyo tu. Ah, bareh Sungai Tawa, yo. Ah, iyo, nagari Sungai Tawa. Itu dulu sempat terkenal, kini masih ado? Produksi Sungai Tawa tu masih apo? Masih apo, tapi indak lo. Ndak bakaruang, ndak bamerek dah, ya. Ndak model bareh Solok tu. Bareh Solok. Nah, itu dah, ya. Ndak beda aponyo, ya. Iyo. Itu, jadi iko carito di Taluak Puyu, yang akhirnyo barubah namo jadi Sungai Tawa. Sungai Tawa. Dan akhirnyo mamak di Sungai Tawa pun ndak buliah dek nyo sabuik Taluak Puyu ko lai. Ah, iyo, dek gara-gara macam panyakik tadi tu. Ah, iyo, dek nyo manganggap namo ko mandatangkan panyakik tu. Ah, iyo. Model tu tibo itu, ya? Ah, tibolah Bujang Sabaleh tako kan. Ah, nan paja keteknyo Tawa, katiko itu tu penamaan padi, barubah namo itu banamo Sungai Tawa. Sungai Tawa. Dek inyo manawa padi. Ah, iyo, manawa padi, manawa purasan. Berarti sampai kini Sungai Tawa tu memang banyak urang basawah? Ah, masih banyak urang basawah. Basawah laweh sinan, ya? Iyo, iyo, iyo. Itu carito tentang Dukun Padi. Ya, iyo. Dukun Padi yang edisi pertamo Punago Rimbun di kanal Punago Rimbun marewai.com. Jadi sanak, bisuak kito ulah uleh taruih kaba-kaba yang kito kaluan di sinan. Biar untuak sanak nan ado kaba juo, bisa juo dikirim ka marewai.com. Iyo. Ah, bisuak bisa kami tayangan di sinan. Dan juo jan lupo ikuti taruih YouTube kami. YouTube, YouTube. YouTube. Lai tantu Tuan ka? Lai, lai. Sangko urang lamo dah mangana Tuan. Lai, lai tantu ya. Ah, YouTube. Ah, lai, lai ado batonton-tonton. Ah, itu. YouTube kami di marewai.com. Ah, kalau di YouTube-nyo Marewai TV namonyo ya. Marewai TV. Marewai TV. Baa kok sapo lah nak padahal angku panulis di Marewai ya, lupo ambo. Ah, jadi jan lupo sanak subscribe Marewai dan ikuti Facebook di Marewai, Instagram Redaksi Marewai. Ya. YouTube Marewai TV, dan yang terakhir tu webnyo, jan lupo dibaco. www.marewai.com. Oke?